Mae'r gwasanaeth cefnogi Hwyrddyfodiaid i'r Gymraeg yn darparu arlwy o gefnogaeth ar gyfer dysgwyr sy'n hwyr yn trosglwyddo i addysg cyfrwng Cymraeg ar draws Wrecsam. Oherwydd dwi'n hoffi fy ysgoldion. Rydym yn cefnogi dysgwyr hyd at ddiwedd blwyddyn 8. Mae'n uned cynefin yn cefnogi dysgwyr sy'n trosglwyddo yn ystod y cyfnod cynradd, ac mae rhaglen trochi hwyr dwys yn cael ei ddarparu yn ein huned yn Ysgol Morgan Llwyd ar gyfer dysgwyr sy'n dymuno trosglwyddo o ysgol gynradd Saesneg i uwchradd Cymraeg. Mae cynnydd sylweddol yn ei niferoedd wedi bod yn ddiweddar wrth i fwy o rieni gydnabod mantais dwyieithrwydd ar gyfer eu plentyn. Gai air sydd yn cychwyn hefo A os gwelwch yn dda? Afal. Da iawn. Ymfelchiwn yn ein gwaith a'n rhaglen arloesol sy'n sicrhau cefnogaeth o'r safon uchaf ac sy'n meithrin dysgwyr hyderus a chyfathrebwyr clir, effeithiol a chwbl rhugl yn y Gymraeg.